naine vist natukene vihkamine kinkis jõuludeks. Jõuludeks? Loodab vist tahti saada. Aha, miks nii kaua ootuses? Elutempo kiire olnud, eks korona ka natukene kinni pigistanud seda toimetamist. Okei, aga nüüd korona ei takista. No, on natukene rahulikum, saab lõpuks hüpata ära ja... Tahad hüpata? Ikka tahan. Kes ei tahaks? Oskad tead, mida oodata või? Enam vähem, sest suhtes vabalangemisega hüpet on varem tehtud, circa 260 meetrit ega see teletornist, et siis vabalangemise kogemus on olemas, aga läheks vaataks, mis kõrgemalt toimub. Okei, selge. Aga super, siis tuleb aega hüppe ja siis...